Bwanyima y'okumara obwire buraingwa abatuura ba Kitojo omuri Rwampara bategyereize abeebembezi baabo kubakorera emihanda, abatuura b'ebyaro bitaano by'omuruka gwa Kitojo omuri Bugamba Rwampara eriizooba bakyeera omu kukora burungi bwansi aha ruguuto orwa Kashasha okuza omuri Yaga orutwire ruri kubi munonga. Itwe gavumenti mutuyamba ki? Nambwenu okuruga hati titukiri banya Uganda ahabw'okuba turi abareebanaku. Aba nibagira ngu amaisho batwire bagahangira abeebembezi baabo garugaho gaabagwa omu ncuro nikwo kusharamu kwekorera burungi bwansi. Nyefurize n'ekintu ekiire omukazi wangye. Twine enaku twine akashaasho mbwenu mutuyambe gavumenti. Efuka zicwekire, eshururu zacweka, ebitiiho byacweka. Mbwenu ahi twahika nitwetenga agandi amaani, amaani agaitu garimu niganoga, garimu nigahwayo. Aba nibenda ngu abeebembezi ababateereire akaruuru baboorekye ngu eki baabateereire akaruuru bariyo nibakikora. Twine ebihimba, abantu n'abahingi b'ebihimba, n'abahingi b'ebicoori, n'abahingi b'obushaza, n'abahingi b'entookye, ebyo byona bikaba biba biri entaasya, kwonka ahabw'okureeba nitubura emihanda, Abantu ku bakutunga amayo batuseera. Hati almost nitushanga nituronda abaana bakwegura ebihimba aha mutwe kwakubitwara mpaka kubiteeka kashasha. Mbwenu kye kyonka oza kushanga oshangana n'omuhingi owakubaire naguza kilo shiringi 3000 yagiguza shiringi 18. Omuganda makuru ehururu y'okukora omuhanda gwa Kabwoya omuri Kamwengye district yatongozibwa. Abeebembezi baashaba abatuura okugikozesa okwongyera entaasya omu maka gaabo. Twena mwaba baakareebi, mubihamye, ekiraakorwa aha mukihamye, mu Rujungu ngu tested and approved. Imwe muraakihamye ngu nikyo nainga kigizire ki? Mbwenu nimbashaba inginiya ngu ahu oraaze kuteeka ka maramu, okeerondere, okeereebere, otatuma. Abeebembezi nibagira ngu enguuto egi yaaheza kukorwa neeza kuhwera abatuura okuguza eby'obuguzi byabo. Ndenda ngu oyebuuze omutaka ori aha, omuturage ori aha, munywani wangye ori aha. Enguudo ezi zirikukorwa, amaizi garikukorwa, amashanyarazi garikukorwa, amashomero garikukorwa, enguudo ezi zirikukorwa, obutare burikukorwa, boona bashome erikukorwa, boona bagyemwe erikukorwa. Boona bagaigahare enjiji nayo yaayinitibwemu. Baragira ngu orwari rw'okurya barateera rukye. Kwonka gavumenti egi etaire orwari ruhango. Bamwe aha batuura baasiima gavumenti ahabw'okubakorera enkuuto egi. Enkuuto egi neingana kilomitaazi mukaaga kandi neeza kumaraho sente zirikwingana miriyoni 19. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza na Anthony Atwine. Twagumizamu.